un video más en este 29 de marzo de 2026. Esta vez presentándoles algo de música exótica, como le llaman. Estos discos son ¿cómo diré? Lo usan mucho los DJs productores para sacar sonidos. De aquí hacen sus samples y de aquí ya lo procesan en las computadoras para que saquen un sonido más o menos original, pero salen de estos discos, de este tipo de música es donde salen. Este disco en lo personal me gusta, bueno, para mi gusto está bien de lado a lado. Toda la música está muy bien, y como les digo, esto también es lo mismo de este tipo de música que de aquí sacan sus beats, como le llaman ellos. Y también este es un poquito más comercial. Este otro de música, es como música disco. Ese DJ single también. Y de paso otro disco que me encontré: Fiebre de Cumbia, Los Yaguarú, Arturo Jaimes y los Cantantes. Estos son cloncitos, como le digo yo. Son piratas originales, como le dicen. Esta música la voy a digitalizar. Son cumbias de los 90s. Todo esto lo voy a digitalizar porque ya los discos son discos que traen poca vida. No son discos de marca. También ese tipo de música la jala mucho los DJs hipsters. De hecho, yo tenía unos conocidos que tenían su colectivo, se llamaban Club Unicornio, y tocaban todo este tipo de música. Y ellos iban a tocar a las galerías, exposiciones de pintura, todo eso, y ponían todo este tipo de música. Pero les perdí la pista, no sé qué pasó. De todos modos, saludos donde quiera que estén. Club Unicornio, San Francisco, California. Bueno, pues es todo. Yo creo en un tiempo corto voy a empezar a hacer en vivos para escuchar los discos completos. Nomás que me estoy adaptando aquí para hacerlo. Saludos desde Ciudad Neza, México.